Уӕ хорз национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Бӕрзонд цӕттӕдзинады фӕтк нысангонд ӕрцыд республикӕйы Михайловскы ӕмӕ Ногиры хсӕн хид кӕй ныккалд, уыцы фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, стӕй уавӕр банывыл кӕнынӕн цас фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн, уый сбӕлвырд кӕнын бӕрнон кусджытӕн бабар кодта Сергей Меняйло. Республикӕ бацархайдзӕн федералон проект «Генеральная уборка»-йы бӕлвырдгонд ӕрцыд фӕзуӕтты номхыгъд. Фарстайы тыххӕй ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды Дзанайты Барисы разамындӕй. Уӕрӕсейы ерыстӕй боксӕй курдиатджын спортсмен Милдзыхты Батрадз сласта ӕвзист майдан. Уӕвгӕ лӕппу йӕхи тыхджын ӕмӕ хъуыдыгӕнӕг спортсменӕй ӕвдисы. Цӕгатирыстойнаг боксеры тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Республикӕйы нысангонд ӕрцыд бӕрзонд цӕттӕдзинады фӕтк. Ахӕм уынаффӕ рахастой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ма руадзын иуварс кӕныны ӕмӕ зынгсирвӕзтыты ныхмӕ къамисы сӕрмагонд ӕмбырды. Знон изӕрӕй Ногирмӕ Михайловскӕйы хсӕн хид йӕ дыууӕ хайы дӕр ӕркалдысты. Фыдбылызы ничи бахауд, ныртӕккӕ та бынатмӕ бацӕуӕнтӕ сты ӕхгӕд. Бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Хид цы бынаты ӕркалд, уырдӕм цӕуыны бар нӕй. Дыууӕрдыгӕй дӕр рад хӕссынц пъӕлицӕйы кусджытӕ. Адӕмӕн фӕдзӕхсынц, цӕмӕй бынатмӕ хӕстӕг ма цӕуой. Уым нырма ӕдас нӕу. Сӕумӕрайсом республикӕйы хицауады уыд сӕрмагонд ӕмбырд. Сергей Меняйло байхъуыста дзуапдӕттӕг ведомствоты разамонджыты докладтӕм. Цӕугӕдон хиды астӕуккаг цӕджындз кӕй ахордта, уый аххосӕй йӕ дыууӕ хайы ӕркалдысты. Канализацийы коллектортӕй дӕр иу хъыгдард баййӕфта, Ныртӕккӕ кусын ногдӕр сӕ кӕцы у, уый. Цы уӕзӕвӕрдыл ис, ууыл тых кӕны. Тагъд рӕстӕджы зӕронд айсдзысты. Фыдбылыз знаггад ӕрхаста газы хӕтӕлӕн дӕр. Рацараздзысты йӕ хъармгӕнӕн рӕстӕджы райдианмӕ. На штабе оперативно рассматриваете единого поставщика по проектированию. Нормальная компания, которая сможет проектировать. Понятно, да? Давайте попробуем сделать под ключ. Заявки подготовить по линии МЧС, Александр Николаевич, совместно с Минфином. Понятно, да? Да. Вот, сейчас предусмотреть лимиты. Сергей Меняйло бабар кодта басгӕрст саразын ӕмӕ бӕллӕхы аххосӕгтӕ бӕстонӕй равзарын. Фыццаджыдӕр хъӕуы хидӕй ма цы хай баззад, уый райхалын. Уымӕй дӕр цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Остатки моста в том состоянии, в котором они находятся, они оставаться не должны. Определить способ демонтажа, ясно, да? Вот. И, значит, график работы приступить к демонтажу. Во избежание того, чтобы, там, не дай бог, кто-нибудь залезет туда, еще как-то, что-то обвалится, демонтировать. Бынатмӕ сӕмбӕлдысты транспорт ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарады комитеты минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕвзӕрд уавӕр ӕмӕ куыстыты гуырахстӕн аргъ скодтой. Ныр хъӕуы ног хид саразынӕн проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг бӕрнон организаци ссарын. Мы видим, что необходима разработка проектно-сметной документации, тоже сейчас прорабатываем, чтобы мы привлекли на проектирование данного перехода, ну, авторитетную организацию. Не только из числа организаций, дислоцированных в нашей республике, но и по всей Российской Федерации. Сейчас ведем мы переговоры, которые возьмутся за разработку проектной документации, чтобы мы получили качественную документацию и приступили уже, естественно, в будущем к строительно-монтажным работам. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нысангонд ӕрцыд бӕлвырд хӕстӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствотӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной, фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, стӕй уавӕр снывыл кӕнынӕн цас фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн, уый тыххӕй информаци, ныффыссын ӕмбӕлгӕ курдиӕттӕ, фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны ӕппӕт здӕхтыты та кусын ӕвӕстиатӕй. На 24 год Русланбек Кузьмич, Борис Борисович, сформировать заявки на экспертное обследование мостов, которые находятся у нас в республике. Понятно, да? Понятно. Всех мостовых переходов. Второе, это совместно с Минприродных ресурсов. там Росводресурсами и так далее. Это чистка русел рек и берегоукрепительные работы. Уӕлдӕр цӕттӕдзинады фӕтк республикӕйы ахӕсдзӕн сӕрмагонд бардзырды онг. Хиды алыварс фӕзуат уыдзӕн ӕхгӕд информацион нысантӕй. Фӕндаггӕттӕн сӕ бон ацӕуын у Алханчурты уылты. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон управление куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ уардзӕн тыхджын тӕркъӕвдатӕ. Ӕвзӕр боныхъӕд ахӕсдзӕн дыккӕгӕм июньмӕ. Цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн, тӕссаг у сӕ раивылынӕй. Хӕхты ранӕй-рӕтты рацӕудзысты ламидӕттӕ. Тыхджын къӕвдаты аххосӕй фӕфылдӕр Терчы ӕмвӕзад дӕр. Дзанайты Барисы разамындӕй уыд Цӕгат Ирыстоны бырондӕттӕ ӕфснайыны фарстайы фӕдыл ӕмбырд ӕрдзон фӕрӕзтӕ ӕмӕ экологийы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕззаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕ хъуамӕ бацархайа федералон проект «Генеральная уборка-йы». Бӕлвырдгонд ӕрцыд фӕзуӕтты номхыгъд. Премьер дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта, цӕмӕй фарстайыл кусой бӕрнон ведомствотимӕ. Уыимӕ ӕвӕстиатӕй уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы документтӕ ӕнӕаиппӕй ӕмӕ афойнадыл цӕттӕ кӕнынмӕ. Сегодня в республике много делается. Все мероприятия нужно держать на контроле. Все должно быть выполнено качественно и в срок. Это вот самая главная задача. Прошу обратить на это особое внимание. Руководителей районов тоже попрошу. Проанализируйте, посмотрите, где у вас проблемы. Совместно с Минприродой необходимо это все отрабатывать. Фӕстаг цалдӕр къуырийы республикӕйы газы артаджы аргъыл бафтыд 18 сомӕй схызт 33 сомы онг. Сӕвзӕргӕ уавӕр хӕдтулгӕты хицӕутты тыхсын кӕны. Сӕ хъаст бахастой дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Хъуыддаг раиртасыныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Артаджы станцӕйы таблойыл газы аргъы нымӕцтӕ ӕппынӕдзух ивынц. Ныртӕккӕ газы артаджы литр кӕны 22, 23, кӕмдӕр та 34 сомы. Ӕртӕ къуырийы размӕ газы артаджы аргъ уыд 18 сомы. Хӕдтулгӕты хицӕуттӕн ахӕм уавӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. 25 литр по 400 рублей. И как это бьет по вашему? Конечно, да. По карману всем бьет. Всем дороже. Я, допустим, на 1000 заправил, там какие-то литры больше те заправлю. Елзарты Дауырбег дыууӕ къуыри размӕ рахызт газы артагмӕ. Афтӕмӕй йӕ фӕндыд ӕхца фӕфӕстауӕрц кӕнын. Фӕлӕ ахӕм ӕргътимӕ, ӕвӕццӕгӕн, йе хца йӕ дзыппы бирӕ нӕ фӕстиат кӕндзӕн. Как будто нарочно с того момента цена на газ с 19 рублей подскочила уже до 24,5. Каждый день чуть ли на рубль, на 1,5 рубля повышается. Конечно, цена не устраивает. Я слышал и понимаю, что с чем это связано. Говорят, там определенные поставщики, которые поставляют газ на заправки, прекратили свою деятельность в связи с теми или иными событиями. Но почему опять простые граждане должны нести лишнюю финансовую нагрузку? Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ газӕй артаджы аргъыл бафтыд 33% онг. Уавӕрмӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц адӕмон фронты активисттӕ. Шофыртӕй хъӕстытӕ ӕрбацыд ӕххӕстгӕнӕн комитетмӕ дӕр. Бирӕтӕ нӕм дзурынц, хъаст кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ адӕмӕн сӕ кусыны аргъ фӕзынаргъ и, йӕ ласӕггаг дӕр продуктӕн, стӕй нӕ уый дӕр зынаргъ кӕны, уый бынтон хорз нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ уымӕй асламдӕр нӕм ӕртӕккӕ ницы и, газӕй асламдӕр, ӕмӕ уый куы фӕзынаргъ уа, уӕд иууылдӕр дарддӕр дӕр зынаргъ кӕндзысты ӕмӕ уый та бынтон хорз нӕу. Уӕлдайдӕр та ӕртӕккӕ куыст бирӕ и, уалдзыгон куыстытӕ дӕр цӕуынц, уым фылдӕр дизелӕй пайда кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр уый дӕр хорз нӕу. Куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ заводтӕй кӕцыдӕр тӕккӕ ӕрлӕууыди, архайынц ыл ремонтыл, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый куы саразой, уӕд та аргъ дӕлӕмӕ хауын райдайдзӕн. Газы ӕргътӕ кӕй рӕзынц, уый баст у артаджы куыстгӕнӕг заводтимӕ. Ӕрвылаз дзы цалдӕр бахъӕуы бауромын профилактикон куыстыты тыххӕй. Предложение сокращается и цена поднимается. Эта ситуация характерна для всех регионов. Такая же ситуация наблюдалась и в предыдущие периоды, и в прошлом году цена доходила даже выше 30 рублей за литр. газомоторного топлива, но потом планомерно опустилась до 17-18 рублей за литр. Экономикон райрӕзты министрады куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй газы артаджы базарады уавӕрмӕ ӕппынӕдзух ӕргом здӕхт цӕуы. Артаджы аргъыл ахадынц транспортон хӕрдзтӕ. Фӕлӕ уавӕр куы февзӕрдӕр уа, уӕд дзуапдӕттӕг ведомствотӕ ӕмбӕлгӕ уынаффӕ рахӕсдзысты. Рӕстӕгимӕ баст уавӕр тагъд хуыздӕрырдӕм фӕивдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цыппар азмӕ чысыл ма астӕуккаг амалхъомады куыстуӕттыл бафтыд, чи дзы фӕллой кӕны, уыдоны нымӕц та фароны азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕфылдӕр 38 милуанӕй. Кӕд пандемийӕ ӕмӕ санкциты уавӕртӕ тынг ӕрхӕцыдысты амалхъомады рохтыл, уӕддӕр бантыст схизын ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодта Михаил Мишустин. Хицауады сӕрдар радзырдта, амалхъомадӕн бӕстӕйы цы ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, кредиттӕ исыны хорз уавӕртӕ, ӕфстау исгӕйӕ гарантитӕ, гранттӕ ӕрыгон адӕм ӕмӕ социалон амалхъомадӕн. Уӕдӕ бӕлвырд куыст конд ӕрцыд национ проекты фӕлгӕты дӕр уавӕртӕ арӕзт цӕуы, амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Цыппар азмӕ арӕзт ӕрцыд 40 промышленнон фӕзуаты. Ӕркусын кӕнын бантыст хъалонты дыууӕ ног механизмы. 60 милуан сомӕй къаддӕр кӕмӕн сты се фтиӕгтӕ, стӕй фондз кусӕгӕй фылдӕр кӕмӕн нӕй, уыдонӕн снысан кодтой хъалонты ӕнцонгонд автоматикон системӕ. Хъалонтӕй бынтон суӕгъд кодтой ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕй 2 миллиард сомӕй къаддӕр кӕмӕн сты сӕ афӕдзы ӕфтиӕгтӕ, уыдоны. Уӕдӕ мораторий снысан кодтой ӕркастытӕн дӕр ӕмӕ сӕ нымӕц фӕкъаддӕр 340 мины онг. Ӕркастыты бӕсты та амалхъом адӕмӕн сӕрмагонд профилактикон мадзӕлтты руаджы ӕмбарын кодтой, лыггӕнинаг фарстатӕ куыд аиуварс кӕнын хъӕуы, уый. Россети Цӕгат Кавказ бӕрӕг кӕны сывӕллӕтты сӕрдыгон фӕлладуадзӕн бынӕтты энергообъекттӕ. Специалисттӕ ахуырадон уагдӕттӕм хӕстӕг ӕмӕ фӕсгорӕт дзӕбӕхгӕнӕн лагерьты уынынц электрон гӕрзтӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц сывӕллӕтты фыдбылызӕй бахизыны программӕмӕ гӕсгӕ. Сӕрдыгон рӕстӕг электрон хызӕгты комплексы объектты сабиты архайдимӕ баст бӕллӕхтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Сывӕллӕттӕ фылдӕр сӕ рӕстӕг уынджы фервитынц. Рейды рӕстӕг энергетиктӕ уӕлдай ӕргом здахынц информацион нысӕнттӕ ӕмӕ плакаттӕ домӕнтӕм гӕсгӕ цас раст ныхӕст сты, уымӕ. Раиртасынц объекты ӕдасдзинады уавӕр, сывӕллӕттимӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Сабитӕм бацамонынц, электрон тыхӕй раст куы нӕ пайда кӕнай, уӕд цавӕр ӕвзӕр фӕстиуджытӕм расайы, уый. Сӕйрагдӕр у фӕсивӕды фыдбылызӕй бахизын. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы та уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм курдиатджын боксер Милдзыхты Батразимӕ. Уый рингмӕ рахызт дыууӕ азы размӕ, ныридӕгӕн хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисы спорты. Йӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ йын боксы ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзады хорз фидӕн хъуамӕ уа. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы чемпионаты дӕр йӕхи хорз равдыста, бӕлвырддӕр уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Милдзыхты Батрадз рингмӕ рахызт дыууӕ азы размӕ. Фыццаг тренировкӕйы фӕстӕ йӕ тренер бамбӕрста, ног хъомылгӕнинаг йӕхи хорз кӕй равдисдзӕн, уый. Ӕппӕлыны аккаг кӕй у ӕмӕ йыл стыр ныфс кӕй ӕвӕрдтой, уый лӕппуйы ноджы тынгдӕр разӕнгард кодта. Ныр Батрадз залмӕ куы бахизы, уӕд ӕй фидарӕй зоны, раст фӕндагыл кӕй лӕууы, уый. Я до этого занимался дзюдо, но мне пришлось оттуда уйти, и через 2 года после того, как я перестал заниматься дзюдо, я решил пойти на бокс. Дзюдомӕ раздӕхыны хъуыды дӕр ӕм фӕзынд, фӕлӕ йӕ бон ринг ныууадзын афтӕ дӕр нал сси. Ӕрӕджы Милдзыхты лӕппу архайдта Уӕрӕсейы ерысты 92 килограммы уӕзы онг. Цыппар хатты дзы рингмӕ рацыд ӕмӕ республикӕйӕн рамбылдта ӕвзист майдан. Батрадз йӕхи тынг бӕстонӕй цӕттӕ кодта ацы ерыстӕм, фӕлӕ дзы ӕнӕрӕдыд дӕр нӕ рауад. Тӕрхонгӕнӕджы уынаффӕйы фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл ӕрынкъард ис, спортсменӕн ӕнцон нӕ вӕййы хӕрд кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр йӕхицӕн дзырд радта, ноджы фылдӕр йӕ техникӕйыл кӕй кусдзӕн. Мы сделали на этих соревнованиях максимум, мы были готовы по максимуму, немного нам не хватило. Я, в принципе, был доволен собой, своим результатом и тем, что мы за такой короткий промежуток времени добились таких высот. Профессионалон боксерӕй суӕвын фӕнды ӕви нӕ, уый Батрадз бӕлвырд нӕма зоны. Тагъд рӕстӕджы йӕ хъӕуы уӕлдӕр ахуырад райсын. Ныртӕккӕ хъуыды кӕны, цы факультетмӕ бацӕуа, ууыл. Ахуырӕн дӕр ӕмӕ спортӕн дӕр ын йӕ царды ис хицӕн бынат. В учебе на данный момент таких проблем нету, все стабильно, как и в спорте, потому что стабильность должна быть везде, потому что если где-то будешь отставать, то можно и отстать и в другом тоже. Тренертӕ дӕр куыд нӕ цин кӕной сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтыл. Джиоты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Батрадз у хъӕддых адӕймаг, цы нысан сӕвӕра йӕ размӕ, уымӕ тырны кӕронмӕ. Ерыстӕм ӕмбырдтӕ цыдысты дыууӕ къуырийы, уӕддӕр хорз хатдзӕгтӕ ӕвдыста. Фӕлӕ рӕдыдтытӕ дӕр тренерӕй нӕ бамбӕхсдзынӕ. Учитывая то, что он занимается всего лишь 2,5 года, то, что он стал уже неоднократным призером России, мастером спорта в 17 лет, это, конечно, замечательно. Но я как тренер, я знаю его возможности, я знаю, что он мог лучше, больше, и надеюсь, в следующем году станет чемпионом. Батрадз йӕхиуыл нӕ ауӕрды нӕдӕр спорты, нӕдӕр ахуыры. Фыццаг уӕвын куы фӕнда адӕймаджы, уӕд ын уымӕй гӕнӕн нӕй. Батрадз дӕр уымӕ тырны. Хӕстӕгдӕр бонты йе нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕндзӕн, дарддӕр та ацӕудзӕн спортивон ӕмбырдтӕм Кисловодск ӕмӕ Сочимӕ, уый фӕстӕ та архайдзӕн Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы чемпионаты. Биджелты Бертӕ, Кцойты Тамила, Амиран Ампилогов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.